Pues bien, ya tenemos la primera cara y la segunda capa hechas con los centros bien orientados. Veamos qué sucede cuando armamos la cruz inferior con el método del profesor. Ya tenemos media cruz, la dejamos abajo a la derecha y observamos que al ejecutar el algoritmo el centro nos gira 90 grados en el sentido del reloj. Al ejecutar el algoritmo 2 veces nos quedará del revés. Ya tenemos la cruz en la cara inferior y el centro de la cara frontal que hemos utilizado para realizar el algoritmo nos ha quedado girado 180 grados. Seguimos ahora con la resolución del cubo. Observamos todos los centros. Este está bien respecto a la cara negra con el logo de Rubik's. Este está girado. Este está bien. Este está bien. Este está bien. Y este también lo tenemos girado 180 grados. ¿Cómo solucionar esto? Ejecutamos el algoritmo de rotación de esquinas 3 veces, dejando el centro que queremos girar en la cara inferior. Ya tenemos el centro negro bien orientado. Vamos ahora por el centro amarillo.
Ya tenemos todos los centros bien orientados. Veamos ahora qué sucede cuando ejecutamos una sola vez el algoritmo para formar la cruz en la cara inferior. Dejamos la cruz abajo a la derecha y ejecutamos el algoritmo. Ya tenemos la cruz en la cara inferior y el centro de la cara frontal que hemos usado ha girado 90 grados en el sentido de las agujas del reloj. Cuando tengamos armado todo el cubo, obviamente, si este está girado 90 grados en el sentido de las agujas del reloj, la cara amarilla estará girada en el sentido contrario a las agujas del reloj. Veamos. Ya tenemos el cubo armado, todas las caras con los centros bien orientados, menos el centro negro que está girado 90 grados en el sentido de las agujas del reloj y el centro amarillo que está girado 90 grados en el sentido contrario a las agujas del reloj. Para solucionar esto, ejecutamos el siguiente algoritmo dejando los centros girados como cara frontal y cara derecha. Recordad, centro girado a la derecha 90 grados como cara frontal y centro girado a la izquierda 90 grados como cara derecha. Y ejecutamos el siguiente algoritmo. Y ya tenemos los centros bien orientados. Si dejamos el centro que necesita ser orientado hacia la derecha como cara frontal y el centro que debe ser girado hacia la izquierda como cara derecha, utilizamos el algoritmo al revés. Veamos ahora cómo armar la cruz en la cara inferior con el método del profesor sin utilizar algoritmos de otros tutoriales. Si tenemos un punto, cogemos como cara frontal cualquiera de las caras y bajamos la arista derecha volviendo a subirla.
Ahora que ya la hemos bajado, volvemos a subirla. Ya tenemos media cruz en la cara inferior, la dejamos abajo a la izquierda y repetimos el proceso. Ya tenemos formada la cruz en la cara inferior y seguimos teniendo el centro de la cara frontal bien orientado. Veamos qué sucede con el truco de bajar y subir una arista cuando en la cara inferior encontramos una línea. Empezamos, por ejemplo, con la línea en vertical. Seguimos teniendo una línea. Probamos entonces con la línea en horizontal. Seguimos teniendo una línea. ¿Qué hacemos entonces? Utilizar el algoritmo de rotación de esquinas que también desplaza las aristas para pasar de una línea a media cruz. Ya tenemos la media cruz, la dejamos abajo a la izquierda y volvemos a bajar una arista para subirla otra vez. Ya tenemos una cruz sin desorientar el centro de la cara frontal. Ahora continuamos con el método del profesor. Ya tenemos el cubo formado sin desorientar el centro de la cara frontal. En algunas ocasiones, si nos encontramos el centro de la cara inferior desorientado 180 grados, utilizamos, como ya hemos visto, el algoritmo de rotación de esquinas 3 veces. Y cubo resuelto con todos los centros orientados. Veamos ahora por qué algunas veces nos queda el centro de la cara inferior girado 180 grados. Pues porque el algoritmo de rotación de esquinas también gira el centro 180 grados. Dependiendo de las veces que lo utilicemos, nos quedará el centro bien o mal orientado. En esta ocasión tenemos las esquinas en su posición con una esquina bien orientada. Ejecutando una vez el algoritmo, orientamos el resto de esquinas. En este caso, como antes de ejecutar el algoritmo tenemos el centro girado 180 grados, después del algoritmo nos quedará el centro bien orientado. Veamos. Efectivamente, ya tenemos
todas las esquinas en su posición bien orientadas. Nos falta posicionar las aristas y nos ha quedado el centro bien orientado. En este caso tenemos las esquinas en su posición con el centro de la cara inferior bien orientado respecto a la cara negra y el logo de Rubik's. Como tenemos una sola esquina bien orientada, ejecutando una vez el algoritmo, orientamos el resto de esquinas, pero nos quedará el centro desorientado 180 grados. Podemos optar por terminar el cubo y orientar el centro una vez acabado, o podemos, por ejemplo, empezar por aquí el algoritmo. Seguiremos teniendo una esquina bien orientada, subiremos un rojo, subiremos un azul y subiremos un negro. Seguimos teniendo una sola esquina bien orientada y el centro de la cara inferior girado 180 grados. Al ejecutar el algoritmo orientando el resto de esquinas, nos quedará el centro bien orientado respecto a la cara negra y el logo de Rubik's. Como ya sabéis, buscamos la esquina bien orientada y empezamos por el amarillo que tenga a su lado. Siguiendo por aquí, subiremos un amarillo, subiremos otro amarillo y subiremos un amarillo, orientando el resto de esquinas. Y ahora sí, tenemos todas las esquinas en su posición bien orientadas, con los centros bien orientados. Si dejamos el centro que necesita ser orientado, Long live the Rubik's Cube.